Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián tuáñra Facebook ot lekíyó, ar malo nái, ar duro hínsaf. Ónor ze hotá gín hoór, ónor hotá loiyóre, ónor hom loiyóre, Bangladecór refugee camp or mazé manúic táka loiyóre, ín ekká dá mil no hár. Camp nirafot ói giyói, cánti ói giyói. Yá hodún ódde mamala ín ki? Añárar tor mazé camp nirafot óiye, añárar tor mazé Arkan azad óibo, hoódde hotá yián beci gol lolle. Asóle tuáñrar hotá hoi no zanile hotá ín hoitó hone hoiye. Tolla yá, añí moloi ókkolore biccác gorí no fari de yiánolla. Kiyólla hoór ni? Añí Amerikar mazé ze bosór táki, e bosór, tarfor bosór mazé uggúa ere, añí ze zagat así, e zagat uggúa añárar Rohingya mosjidor mazé uggúa miting óiye. Cúkkurbaror jumar din uggúa mocora soille, mocorar mazé ARSA r zimmadar ókkol ere mocorat accíl. Añí moloi ókkolor ekkánottu fosón no gorí, kiyólla hoór na? Gar bole zaiyóre hodin hotá hoó diya. Zettór mazé mosjidor bútore tíyaiyóre, kiya boóiyóre, siyarot. Átoré zettór mikká tuliyóre maijjé añára engorí loiyum de, en hoói zettór mazé maijjé yá buzí faijjé. Ibá niki ehón Amerikar mazé 6 mac ola zimmadari diyé Moloi Ismail. Ibá zettór mazé átoré mikká maijjé yá buzí faijjé de. Moloi ibár hakikot tó. Étolla añára Rohingya zati ókkolor bútore zun moloi ókkol asé, zun siyasotdan kualar, tarár siyasot taráre no mana. Étolla endilla hodún gollot ham gorónor zoriya fura koume hoctó fa. Onora zodi hotá hoi no zanile, onora social mediar muntu aiyóre hotá hoó de yián gollot, yián búl. Moloi Abdur Rohim sáb, Abdur Rohim hoó de ni ibáre? Maulana Abdur Rohim sáb. One maikor speaker mazé lagaiyóre ze hotá gín hoór, hotá gín loiyóre tuáñr giyal mil háiye no sóba, corom no lage né? Tuáñrare naingiri no gorí no zanile naingiri goittó no hoiye. Kuruta zeb bóraibólla. Mane, kuruta zeb bóraibólla goró de naingiri. Ziyán Bangladecór zobinor mazé telfalor sáni táki, telfalor tole tákiyóre, ziyán kúci banaiyó, kintu kúci yían tuáñrare no mana. Kiyólla hoilé, Arkanor zobinot zaiyóre nizor decór mazé naki hára decór mazé zaiyóre ar dada bardada dinna zobin ziyán asé yíanot zaiyóre zendilla kúci banaiba yíanor mazé zendilla manaibó, endilla kúci Bangladecór zobinor mazé no mana. Kiyá? Yían óilde foriyar zaga. Yían honó nizor zaga no. Yían honó nizor fil no. Yían foriyar fil. Toi yíanor mazé asé onora kúci daháileyó ki óibo, no daháileyó ki óibo. Duniyaiye hoibó de ki taráttu decólla honó sinta nái. Tará kala talor mazé asé kúci aci asé. Toi yíanor mazé duniyaiye ki no goré. Yíanor mazé zehón ekkán jinis yían kiyal goríba, hañde de fuainde maáttu dut fa. Buijjó niya? Maye hoibar, fuaye hañdile maye hoibar de ki fuaye dut háibolla hañde de yían. Toi yíanor mazé fuaye zodi dut háibolla hañde de óile, toi fuaré dut de de óile fua ánto ói zagói. Yíayo zodi tuáñra zodi Arkanor zobinolla hainta, Arkanor zobinolla zodi guzoitta, Arkanor zobinot zaibolla zodi kucíc goitta buli, duniyaire yían zodi tulí dóitta, aziya yían ki óito? Toi duniyair mazé uggúa maa baf asé, kintu beggúnolla asé hóde hóde. Tará yó, zará niki tuáñrare háiddo der, zará niki tuáñrare táibolla zaga loi diyé, hín tuáñrar maa baf. Kiyá? Onora só, kintu di fare de Allaye, usíla hodún táa foribó. Usíla hísabe, diyé hísabe, usíla hísabe tuáñrar maa baf boinné un. Te étolla bóliyore tuáñra zodi aziya tuáñrar maa baf boniyore zodi endilla zodi tuáñra fuain boniyore endilla zodi aziya zodi Arkanor zobinolla mehénnot goittá buli hámaha honó ekkán na ekkán tuáñrare ki gorí dito, tará honó ekkán hól gorí dito. Te tolla hoiddé, ya 8 bosór ói giyói goi, 8 bosóror mazé Aijjó honó ekkán rasta toiyar no. Bangladecór zobinor mazé bout parti ókkol banar, bout giyé ókkol banar, komiti ókkol banar. Hoóde añára hoóde diparticon goríbolla hoóde gorídde hoóde en hoór. Kintu diparticon kiloi goríbo de? Diparticon goríbolla banar hoódde ze moliyaínnun, ze mastorgún, ze niki zimmadar tíyaiyóre zará niki ham gorér, ítararé suallan goríyum aññí. Tuáñra diparticon óibolla ziyán niki fugaram loiyó, fugaram yíanor mazé tuáñrar diparticonor gazziyán honnúa? Tuáñra hal loiyóre diparticon óibolla soónde. Yar baade ar ziyán niki diparticon óibolla búliyóre, ziyán niki Arkanor zobinot zaibolla búliyóre, zibá loi miliyóre ham goríbolla soór. Íba óde zibá Ruáingaré zulúm goijjé, zibá Ruáingaré jenosaid goijjé íba. Hotá buijjó niya? Toi yián fottí ekzonottú kiyal gorá foribó. Toi bicí bák añárar moliyain zuún asé, añárar moliya alem ókkol zuún asé, bicí bák ítara thiañ uwá siné dé. Thiañ baade kessú no siné. Toi kessú kessú aññí hotá yían hoilé bout kessú guccá laibó. Kiyá? Ín ya boli no, Arkanor zobinot táito uddúa ítara thiañ uwá siné dé. Ar kessú no siné. Te étolla hoóidde cúde dórmo thík raibólla hoóiyoré kintu goré, kintu dórmo kibáfe gorá foribó, kibáfe sóola foribó, ar hondilla gorí hókkor uore gorá foribó de yían taráttu e baf íba nái. Kintu tará thiañr uore begún, bec bák thiañr uore besa kina ó. Etólla aññí hotá yián hoitó saiyúm, onorá zin gorór ín bicí golot. Zobinor mazé aijjó honó ekkán hól no. Éçe zasé tripartition óibolla buli hoiyóre zasé ki goré? Hóde añára komiti bañdír, hóde añára hóde Ruáingar dhimán loiyóre hóde añára ki gorír, endilla gorír, ondilla gorír, boro boro miting ókkol gorír, hóde edún loiyí, odún loiyí. Tripartition wá noforé, tripartition gorá noforé. Kiyá? 2017-or mazé manúic zendilla neeli aiccé, endilla Arkánor zobinot góli yó faré manúic. Kiyólla? Zedin niki Arkánor zobinor mazé zedin niki Ruáinga zaiyóre tákibar ekkán están boni faribó de endilla rasta zodi ódde óile, toóile íbar mazé ki gorá za? Ruáinga beggún ekku din añáriyóre farai giyé faré. Kiyá? E yían honó guñça cágor no, yían ekkán nafor doijjar aga. Zendilla faráiye endilla ekku dine beggún farái faré. Óine náki no? Toi e zagar uore aijja tripartition óibolla hoiyóre ze ekkán ham gorér, ham yíanor moksús ki? Yíanor ekkán notija táa foribó to, yíanor ekkán giya táa, rasta táa foribó to. Há? Toi Arkánor zobinor mazé zibá ehón niki Mog bagi zibá asé, ibáye 17 wán toónor mazé 14 wán toón lofélaiyé buli hoiyóre itará fottí din elan gorédde asé. Ar itará hókumot gorédde yó asé. Itará asé éçe dhoilla bodhoilla Ruáingaré aijjó foijjonto zulúm gorédde asé. Te zagar uore tuáñra hondilla tarár loi miliyóre tripartition óibolla buliyóre ziyá rasta loiyó, rasta yían bilkúl yían ki óigiyoi? Ruáingattú adde duniyair muúntu yían fásek boni giyé goi. Kiyólla hoilé yíanor mazé honó ekkán notija rasta nái de étolla. Toi hotá yían gorá foribó honnán hoilé, añára Ruáingattú ham gorá foribó de honnán, Arkánor zobinor mazé asé de 17 wán toón, 17 wán toónottú manúic milaiyóre lowa foribó. 17 wán toónottú manúic milaiyóre loiyóre beggúnoré ek feletor mazé aná foribó, ek feletor mazé aníyoré beggúnoré kontról goríyoré uggúa thim bana foribó de endilla hondilla en hoilé, zibáye fura duniyair mazé abas tulí faribó, zibáye fura duniyair loi boóiyoré Bormaye foijjonto, Moge foijjonto komiti ibare ki gorí fela foribó? Dhoora foribó komiti ibare. Endilla gorí zodi ham gorí faribó, endilla zodi ham gorí fare de, endilla uggwá komiti zodi tiyai faijje de óile, tóile Ruáingar mustakbal ekkán hól óiyore aibó de. Kiyá aijjó honó Ruáingar komiti bañder, fólana bañder, dosana bañder hoódde eçe ekkán na Ruáingar komitir ekkán kujja asé, na aga asé. Toi sarimikká dhoór dhoijjá. Na eçe honó gujjaiyo nai, honó dheñilaiyo nai, kessú nai. Sarimikká dhoór dhoijjá. Toi étolla bóliyore ze jiníccán onorá gorór, yián bilkúl iín naháçe, iín siyasót noó. Iín siyasót noó, iín rajniti folotik noó iín. Rajniti folotik hoóde ibá, rajniti folotik hoóde ibá, rajniti gorí zane zeilla manúic laibo. Siyasót hoóde ibá, siyasót gorí zana foribó. Mog bagir siyasótor mazé, Bormar siyasótor mazé tuáñttu tarár yián, ziyán niki tuáñrar siyasótor mazé taráre naddiyai fara foribó. Tóile yián siyasót luwa za de. Noóile tuáñra zodi tuáñrar siyasót loi, tarár siyasót loi, iyóre zodi baijjá bari de, ei saimor mazé tuáñrare naddiyai félaiye de óile, yiánor mazé tuáñra ziru baade, anda baade, eçe kessú nai eçe. Étolla yián hoiyúm, fura Ruáingattú uggúa, eén uggúa komiti uçá foribó, fura duniyai gorment loiyóre, Bangladecór gorment loiyóre, Ruáingattú uggúa gorment bana foribó. Ruáingattú uggúa gorment boniyóre ibáre ki gorá foribó? Saksesfulor mazé tuliyóre, fura koumottú ibáre átot loiyóre ki gorá foribó? Ibáre gorment bóli, ibáre gorment hísabe fura duniyair muúntu ibáre gorment hísabe ki gorá foribó? Añára Ruáingattú uggúa gorment tullíyam goiyóre ibáre saksesful gorá foribó. Gorí baade tóile ibáye oneggane duniyaiyo ibálla hotá hoibó, Bormaiyó ibálla hotá hoibó, fúzi hotá hoibó de Bormaiye. Mogottúyo fúzi hotá hoó foribó. Tétolla hoóidde Arkanor zobinor mazé ziín Mog asé, toi aijja ekkán Bangla hóbor mazé aññí hóbor fúinni de, Mongoliyattú adde Nepalottú endilla, Vietnamottú endilla, Cinattí endilla, Bormattí endilla hodún Mog 200 bosór age Cottogeramor mazé aiccé de endilla hodún Mog asé buli hoiyóre zasé ki goijjé? Uggúa mani ehón giyé zibá niki tottobazar sorkaror uggúa uposeshta, mani ítara tin zonottú éçe bútottu ezzone yían boyan goijjé. Toi boyan goijjé de 200 bosór óiye de endilla manúic aiccé, ítararé beggúlun ki diyé, Bangladecór nagorito endilla hoiyóre ekkán elan goijjé aziya. Toi e zagar uore aziya ziún niki Arkanor zobinot góille, uún honó, beggún honó Arkanor zobinor honó Mog noó. Arkanor zobinor Mog hodún asé, kintu ziín niki Ruáingaré zulúm goijjé, ziín niki Ruáingaré jenosaid goijjé, ibá óilde Nepal, Mongoliya, endilla Indiya, tarfore endilla ki, Bangladecóttu endilla sairó mikkáttú góille de hodún Mog. Hotá buijjó niya? Te e zagar uore